Азиз тир балаяр, гьуьрметлу мугьманар! Къе чна 8 лагьай мартдин суварин мярекат кьиле тухуда. Чна чи балайри, чи дидейриз, чи дишегьлийриз, чи вири вахариз 8 лагьай мартдин сувар мубарак ийизва. Къуй виридан кӀвалера сагъвал хьуй, бахт-берекат хьуй, гьуьрмет хьурай, къуй дуьнья ислягь хьурай. Диде, диде, чан диде, виридалай багьа диде, играми я виридаз чаз хъсан багьа диде. Гила чи балайри чаз диде манидал са кьуьл ийида. Хибирин гуьнуь, хизанрин кьиле, эркекрин дамах, эркекрин даях, Чебни чанра къизилни гуьне, къени ийизвай вирида кӀуьре, дузмиш ийизвай чан са кӀвалах, чун цава къуват, луваррин балахар. Гьардаз вичин чка ава, дагълар гьуьлуьв агуд жедани, сифте чӀал чирай, диде, вилик аван эвуд жедани. Зи шиирриз илгьам гузвай нургьуьжетри къеда, диде, гьар са инсандиз кӀанзавай даим мерцӀи меда, диде. Цаварагъ хьиз хьурай кӀвалел, ви балайрин вун гьамиша, ви лайлаяр алай рикӀел, къени чаз на алхиша. Ишад жеда чукӀурна зегьметви, диде, чна гьич кататиз гьуьрметви, гьар са кардин къене экв куьмекви, азиз диде, вун чӀехиди вилет чин. Сифтевилиз акъудини вун я заз, заз тербия гайи динизни гьахъ хьаз, ксун тавун бала алаз гъилел, диде, заз зун сагъ акалай чилел. КӀепӀин кӀане фена йифе, хьана за важиз хьиз фе, эй бала, дидени хьи, хьана тӀур рикӀе акъуз жени. Къе дуьньяни кваз къарагъна кӀвачел, къаршизвай дидейрин сувар, сад лагьана кваз толерантни вичел. Тебрикдин нубат атанва къе чал, гатфар, цуьквер гъацӀанва лувар, дишегьлийрин шад сувар мубарак. Тарари цик акъуднавай, къаркъу тарцин кӀаник квай булахдай дишегьлийри яд тухузвай. Булахдал гъиле кварарни аваз кьве дишегьли атана. Абуру кварар ацӀурна, ял ягъиз акъвазнава. Гьа и арада булахдал мад са дишегьли атана. Квар ацӀурна, а муькуь дишегьлийрин суьгьбетдихъ яб акализ акъвазна. Папарилай са тӀимил яргъал хьиз, булахдин патав гвай къванцел са кьуьзуь кас ацукьнавай. Сифте атай дишегьлийри чпин рухвайрин тарифар ийизвай. Зи хва хьтинди гьич хуьрени авайди туш, лап акьуллу, зирек хва я. Зи хвани гьахьтинди я чӀалахъ, ада са билбилди, вальсерди, са иер манияр язава. Я чан вах, вучиз кисна акъвазна, ваз ви гададикай ийидай са тарифни авачни? Зи гададик гьахьтин тарифдай са амални квач, чан вахар. Дишегьлияр чпин цив ацӀанвай кварарни гахчуна рекье гьатна. Садлагьана дишегьлийрин вилик чукуриз-чукуриз пуд гада атана. Сада кьилин бацар ийиз, сада манияр лугьуз. Пуд лагьай гадади тадиз вичин дидедин гъиле авай квар гахчуна. Чи диде, валда квар сахта хьи, вун галат хьанва. Аквазвани, чан буба, гьикьван викӀегь рухваяр ятӀа? Рухваяр, рухваяр. Чебни кьегьал рухваяр. Заз аквазвай са гада я. Давай. Дишегьлийри мукьвал-мукьвал ял ягъиз, чпин кварарни гахчуна кӀвалериз хъфизва. Булахдин патав гвай кьуьзуь касни абурун гуьгъуьнал алаз хъфизва. Диде, чаз чидаз банани чизвач. Алелар авай диде кӀевиз ухара фидач. Дидеди за ванвал ацукьда, этерезар авач. Дидедин кӀвалин нур я гьар садан. Зегьмет дидеди чӀал чи тамамди, дидеди зегьмет гзаф я. Мама, мамочка моя, я на ушко прошепчу. Пусть вращается земля, быть всегда с тобой хочу. Мама, мамочка моя, я на ушко прошепчу. Пусть вращается земля, быть всегда с тобой хочу. Мама золотая, лучшая на свете, согревает мама дочку добротой. Подарю я маме солнечный букетик, будь моя родная мама молодой. Мама, мамочка моя, я на ушко прошепчу. Пусть вращается земля, быть всегда с тобой хочу. Мама, мамочка моя, я на ушко прошепчу. Пусть вращается земля, быть всегда с тобой хочу. Мама, мамочка моя, я на ушко прошепчу. Пусть вращается земля, быть всегда с тобой хочу. Мама, мамочка моя, я на ушко прошепчу. Пусть вращается земля, быть всегда с тобой хочу. Рамазан. Рамазан, хкатна. Гамид, Гамид. Гамид, хкатна, Гамид. Амма, Тимур, хкатна, Тимур. Всё, пуд победитель. ширин, чи сив кваз шад тир хуьре, шагъни Шагьбуз дагъ я, диде. Диде, диде, чан зи диде, чан зи эрзиман тир диде. Урус югъ йифди лагьана, ийиз куьн тариф, сад Аллагьди заз ийизва ялвар. Куьн паталди чанар туш гьайиф, камаллуйри гьар са ариф. Дишегьлийрин сад сувар мубарак, куь кьиле ислягь сабар мубарак. Ви вай-вай, ширин меци, амма, диде, зи я пара, ви гафар за кӀане рикӀин, хуьда, диде, вири сара. Диде, ви тарс хуьзва за зи рикӀе, аферин ваз туна зун дуьз рикӀела, азиз диде, ви гьар са гаф заз вине я, дуьньядилай багьа я заз диде. Гьар са тахьуй дидедин тӀвар, молодший шумехди, кьекьи жедач дидедин кар, са куьнихъни мад адетди. Аллагьди ваз гурай, диде, ви сесар, сад яз хьурай, диде, ви вири йикъар, гьич садрани зез тахьурай вилик дар, фидайбур хьуй свад накъварни. Мамин праздник, мамин день. Знаю, любит мама очень розы, маки и сирень. Только в марте нет сиренев, роз и маков не достать. А ведь можно на листочке все цветы нарисовать. Приклею картинку эту я над маминым столом. Утром маму дорогую обниму и расцелую, и поздравлю с женским днём.